Omu birikwija juba. Hati iwe kangambire, iga kuha omuntu peace of mind. Manya abashaija abaingi imwe timukubamanya. Omuntu owamuha obusingye, wareeba wamuha obusingye, niwe wamukwasa. Agambye ki? Kandi wareeba yayegira ati, yayegira ati, engyeri yarya akasigazi. Ori musigazi mbwenu noshabire mbwenu nkabe ngu ori Kashimanya ndiyo omuzeeyi. ninza kukuha akakoryo. Iwe wareeba yayegira ati, yayegira ati, yayegira ati, toine akasente kawe? Ntutekemu n'akasente. Katonda wange. Abojo ba hati nabo kutekamu Nkamuha otusente mwana. akatwarira abamaraya abandi. Hati abandi iwe nooriyo. Ishe byona nooringuriza ki? Banza onunkeho ohurire ohurire. Akahurira How do aka you, how do I smell? so good. So good. Hati I want to smell. I, there is ka, that ka scent. Hmm? Akizire haza nikenda emitwaro 25. You know you, you're my personal person. Abiri n'etaano. Haza haine akasente. Eh, nako nyine otukugira ngu nanye ndye engaro busha. You know, ebiri ena. Mbwenu habura ozingahi? Ngambira manye Egi nhabura n'emitwaro ozingahi. 6. Nihabura emitwaro 19. Mbwenu waheza food eh? Me, I'm done. I'm done with food. I'm just Mbwenu hati nkuhe zingahi? Mpa 19 omwishiki wangye. 19. Ngyende nkafune ka sente. Nibanyagara nkube Ninza ekiwoowo. kuzikuha. Eish! Ehe. Nanye nimanya na naraba omutano Ninza bagire kuzikuha. bagire ngu omushaija wa Neza muhara wabakimbiri. Agambye ki? Ninza kuzikuhereza. Babakiire. Ehe. Love nenura muri babiri mukwatagaine Ninza nk'esafuri kuzikuha. mutambure Tihaine nk'abakuri. eki ntarakweka nkugambire. Ai Mukama. Otafeerwa buri Rwokubanza n'Orwakabiri shaaha ina n'ekicweka z'ekiro aha TV West. Nehinda! Twengye twengye!